Umtshutshisi uAshikaluken uchazele Inkundla ukuba intombi yalowo wayesakuba nguSodolophu waseThekwini uZandile Gumede waxhamla kwithenda ezakhutshwa ngondlela mnyama. uLuken ukwaxelele le Nkundla ukuba eyona njongo kaGumede natyholwa nabo yayikukuqulunqa iqhinga lorhwaphilizo nokwenza ubuqhetseba kwinkqubo yokukhupha iithenda neza kuqinisekisa ukuba ezithenda zinikwa amashishini athile. Lo mashishini aquka iLanga Pty, uZuzinikele Trading, Omphile Thabang Trading Projects kunye neElshadai Holdings. Umbuso uqhube ngelithi uGumede kunye nowayesakuba lilungu lebhunga elilawulayo uMondli Mthembu badibanisa intloko baze baphuma neqhinga lokunika ithenda yokuthutha inkunkuma kwezi nkampani. Igqwetha lombuso likuthandalalise ukuba imali engange-18,000 yathutyeleziswa kwenye yezi nkampani yasetyenziselwa ukwakha ikhaya likamama wemanejala yesi sixeko saseThekwini uSipho Nzuza. uNzuza watyumba uAla Apho ukuba abe yintloko yamaphulo akhethekileyo kumasipala waseThekwini, nalapho uApho wayeza kuncedisa urhwaphilizo elalusenzeka kulo masipala. Umbuso uthi uGumede wayengungqondo-ngqondo walo lonke olu lwaphulo-mthetho. Bonke abatyholwa baziphikile ezi zityholwa babekwa zona. Ityala lisaqhuba.